nhtoi re u ga, amyu baw sang ni a baw shagu na shiga lamang, Jinghpaw Nsen kaw na kabu gara shakram dat ga ai. Ndai ahkying aten hta Wunpawng mungdaw kata na shiga sumroi mabyin ni hte ningmu amyu myu ni hpe tang madun mat wa na re. Ndai shiga ni hpe Dadin Media Gun yet shi sawk ni kaw na tang madun tawn da ai re. Ndai bat na shiga lamang ni gaw, KIO Ginjaw Laiza hte makau grup yin na KIA dap ni hpe Myen hpyen dap ni kaw na laknak kaba ni hte kap bun ai shiga, Janai ginra kata na majan a majaw hprawng yen wa ai hpyen hprawng ni a masa lam shiga, Wunpawng mungdaw Myitkyina buklum hta rock ka shingni ni pawng hpawm nna, shawng ningnan lang na rock yu ngwi mahkawn hte seng ai yu ngwi byin ra langai galaw mat wa ai shiga ni hte rau, kaga myit lawm hpa shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen hpung, KIO, KIA Ginjaw Laiza makau grup yin na shanglawt dap ni hta n-ga, Miwa Myen mung jarit dingyang na KIA dap ni hpe, ndai shata 18 ya shani hta Myen hpyen dap ni kaw na laknak kaba ni hte gap jahkrit nga ai lam ni galaw nga ai lam hpe chye lu ai re. Di manet bai 10 na yi ne 11 na yi ja ma, နယ်စပ်ဒေသတစ်လျှောက်အားလုံးလိုလို သူတို့ လက်နက်ကြီး 81 မမနဲ့ ခြိမ်းခြောက်ပစ်ခတ်တာတွေရှိတယ်။ ဒီတပ်ရင်း တပ်မဟာ 3 လုံခြုံရေးနယ်မြေပေါ့။ ဒီ တွမ်ဘောင်ဂုံဆိုတဲ့ တပ်မတော် တပ်စခန်းကနေ ဒီတပ်မဟာ 3 ရဲ့ လုံခြုံရေးနယ်မြေဖြစ်တဲ့ ဒီ ရင်ဖန်ချက်ဆိုတဲ့နေရာမှာလည်း 81 မမနဲ့ ပစ်တာရှိတယ်။ ဒါ ဒီနေရာမှာတော့ လေးကြိမ်လောက် ပစ်တယ်လို့ ကြားပါတယ်။ နောက်ပြီးတော့ ဒီ ဒေါ့ဖုန်းယန် လက်နက်ကြီးတပ်ကနေ ဒီ KIA ကျော်မော်ဆိုတဲ့ ရှေ့တန်းတပ်စခန်းတွေကို 81 မမနဲ့ ပစ်တာကို ကြားတယ်။ နောက် ဒါ ဒီ ကျော်မော်ဆိုတာကတော့ တပ်မဟာ 5 လုံခြုံရေးနယ်မြေဖြစ်ပါတယ်။ နောက်ပြီးတော့ ဒီ လိုင်ဇာနားက ဒီ ဖုန်းပြန်ဘုံတောင် တပ်မတော်တပ်စခန်းကနေ တပ်မဟာ 5 လုံခြုံရေးနယ်မြေလည်းဖြစ်တယ်။ နောက် ဒီ ကျောင်းသားတပ်တွေရှိတဲ့ နယ်မြေလည်းဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီနေရာဘက်မှာ 81 မမနဲ့ ပစ်တာတွေရှိတယ်။ နောက် ခရတောင်ကနေတော့ လိုင်ဇာရဲ့ မြောက်ဘက်ကျတာပေါ့။ ဒီ မိုင်ဆပ်ပါဆိုတဲ့နေရာဘက်မှာ 81 မမနဲ့ 11 ကြိမ်လောက် ပစ်ခတ်တာတွေရှိတယ်။ နောက်ပြီးတော့ လိုင်ဇာ မြစ်ကြီးနားလမ်းပေါ်က ဒီ မလိခတံတားဦးကနေ အဲ့ဒီ မလိတပ်စခန်းကနေ အင်ခရမ်ကကမ်ဆိုတဲ့ နေရာဘက်မှာ ဒီ 81 မမနဲ့ ပစ်တာတွေရှိတယ်။ အဲ့ဒါကတော့ ဒီနေ့ 10 နာရီနဲ့ 11 နာရီကြားမှာ မြန်မာ့တပ်မတော်ဘက်ကလည်း KIA တို့ရှိတဲ့နေရာကို ရမ်းပြီးမှ 81 မမနဲ့ ခြိမ်းခြောက်ပစ်ခတ်တာရှိပါတယ်။ လိုင်ဇာရဲ့မြောက်ဘက်မှာကျတဲ့ မုန်လိုင်ချက် ဒီ AA တပ်စခန်းအနီးတစ်ဝိုက်မှာပေါ့။ ဒါပေမဲ့ အခု ဒီနေ့ ပစ်ခတ်တဲ့ ပစ်တဲ့ ဒီလက်နက်ကြီးတွေအားလုံးကတော့ ဒီတပ်စခန်းထဲမှာ ကျတာတော့မရှိဘူး။ အနီးနားမှာပဲ ကျပါတယ်။ Myen hpyen dap kaw nna mungdan ting madang gap hkat jahkring lamat NCA lamat htu tawn ai Jawng Ma dap dingdung daw ABSDF shawng nam dap maga mung, laknak kaba ni hte gap ai lam hte seng nna, Jawng Ma dap kaw nna ya na zawn tsun wa ai. ကျွန်တော်တို့ ဒီလိုင်ဇာ ကျွန်တော်တို့ ကျောင်းသားတပ်မတော်ကနေပြီးတော့ တာဝန်ယူထားတဲ့ ကုန်းတွေရဲ့ ရှေ့ဘက်မှာရှိတဲ့ ရန်သူစခန်းကုန်းကနေပြီးတော့ လက်နက်ကြီးနဲ့ လှမ်းထုတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ကျောင်းသားတပ်မတော် ရှေ့တန်းစခန်းမှာလည်း လာကျတယ်။ ကျွန်တော်တို့ကတော့ ဒီတိုင်းပဲ သူတို့ရန်စတာကို ဒီတိုင်းပဲ ကြည့်နေတာပေါ့လေနော်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ကျောင်းသားတပ်မတော် ဒီအချိန်မှာ NCA လက်မှတ်ထိုးထားတဲ့ အဖွဲ့အစည်းဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က ကြည့်ရုံပဲကြည့်တယ်။ ဘာလုပ်လာမလဲဆိုတာ ကြည့်နေတာပေါ့။ KIA Ginjaw Laiza makau grup yin ni hta laknak kaba ni hte gap bun nga ai ten hta, Myen mungdan jahkrup jahkrum ningbaw Aung San Suu Kyi a maigan hkrum lam re nga ai Miwa mungdan de sa ai ten hte mung ang taw nga ai re. ကျွန်တော်သုံးသပ်တာကတော့ ဒီ 21 ရာစုပင်လုံညီလာခံကိုတက်ဖို့ တပ်မတော်ဘက်ကနဲ့ ဒီတက်ဖို့တော့မဟုတ်ဘူး၊ ဒီ NCA ဆိုတဲ့ လက်မှတ်ထိုးဖို့ ဖိအားပေးတဲ့သဘောမျိုးနဲ့ ခြိမ်းခြောက်တယ်လို့ ကျွန်တော်မြင်ပါတယ်။ ဒါတစ်ချက်။ ဒုတိယချက်ကတော့ အခုတစ်ဖန် ဒီ KIA အုပ်ချုပ်နယ်မြေမှာ သူတို့က စစ်ဆင်ရေးလုပ်ဖို့ အစီအစဉ်ရှိတယ်လို့ ကျွန်တော် အဲ့လိုပဲမြင်ပါတယ်။ ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ ဒီ KIA အုပ်ချုပ်နယ်မြေမှာ အရေးကြီးတဲ့ ဒီဗျူဟာကျတဲ့နေရာမှာ သူတို့ နေရာယူဖို့ သူတို့ နည်းနည်းအစီအစဉ် အများရှိလားလို့ပေါ့။ အဲ့လို သုံးသပ်ပါတယ်။ Dai ni gap ai lam hpe gaw, KIA maga na bai nhtang gap ai lam n nga ai zawn, dai ni ten du hkra lahkawng maga gap hkat ai lam n nga shi ai ngu na, ningtau du kaba Naw Bu mung matut tsun wa ai re. Lai wa sai 2013 ning November shata 19 ya shani, Myen hpyen dap ni kaw nna, KIA du jawng de laknak kaba hte gap ai a majaw, mungchying myu sha baw sang du jawng ma 23 si hkrum mat wa ai re. Wunpawng mung jaw Myitkyina muklum hta rawk ka shingni hpung ni pawng nna, shawng ningnan lang na rawk yu ngwi hte seng ai, yu ngwi byin ra langai hpe August shata 20 ya shani galaw na matu hkyen lajang nga ai re. Mying gumhkawng ai rawk yu ngwi ninghkring ni rai nga ai, El Seng, Seng Kaba Amyu hte kaga shingni ninghkring ni mung mahkawn ni hpe sumra taw nna, lamat ni hpe lap 5000 hte dut garan nga sai re. Yu ngwi byin ra hta dum shapyaw na matu, dum mai hpung lahkawng rai nna, yu ngwi ninghkring maroi sanit shang lawm na re hpe chye lu ai. Mungkan ramma nhtoi masat masa hku na, Wunpawng hpyen yen ni hpe karum lu na matu, shawng ningnan lang na Golden Shingjawng Poi hta Kachin Media FC ni hku nna tang mat wa sai re. N-gun jaw ai hku na lamat langai hpe lap 4000 hte masat nna lu la ai alu gumhpraw ni hpe, Mali Ingra Hpung ni kaw nna hpyen yen tsin-yam hkrum ai ni hpe karum jaw mat na re lam, poi hkyen lajang ai salang Jar Yung kaw nna tsun ai re. Wunpawng mung jaw na Golden Hpung manga shang lawm ginsup nna, hpang jahtum hta Kachin Media Hpung hte Sai Wunpawng Hpung ni ningkang kashun ai hta, masum lahkawng hte Kachin Media ni hku nna tang mat wa sai re. Wunpawng mung jaw Hpakan ginwang, Jahtu Zup mare makau hta byin nga ai Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, KIA hte Myen hpyen dap lapran na majan a majaw, Jahtu Zup buga masha ni galaw lu galaw sha ai lam, hkawm sa hkawm wa ai lam, yak hkap hkrum nga ai hpe buga masha ni kaw na tsun wa ai re. အခုက ဒေသခံတွေက အစ အကုန်လုံး ဘယ်နေရာကိုမှ သွားလို့မရတော့ဘူး။ တောကို သွားလို့လည်း မရတော့ဘူး။ ထင်းခွေသွားလို့လည်း မရတော့ဘူး။ အရာအားလုံး ခက်ခဲသွားပါပြီ ကျွန်တော်တို့အတွက်။ ဒေသခံတွေက ကျွန်တော်တို့ လယ်လုပ်တာများပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ကချင်တွေက လယ်လုပ်တာများတယ်၊ တောင်ယာလုပ်တာများတယ်၊ အခင်းလုပ်တာများတယ်။ အခင်းလုပ်တဲ့နေရာတွေမှာ၊ လယ်လုပ်တဲ့နေရာတွေမှာ အစိုးရတပ်သားတွေ စစ်အင်အားတွေ ထိုးထားတော့ ကျွန်တော်တို့ တချို့လူတွေ လယ်မပြေးပေမဲ့ စစ်ကားတွေက ဒီအစိုးရတပ်တွေက ဂိတ် ဒီကျွန်တော်တို့ လယ်သွားတဲ့နေရာတွေမှာ ဝါးလုံးတန်းတွေနဲ့ ဂိတ်ထိုးပြီးမှ သူတို့ ဘယ်သူ့ကိုမှ သွားခွင့်မပြုတော့ဘူး။ လယ်ကွင်းမှာတွေ့တဲ့လူ ကချင်ယောက်ျားလေးတွေကို အခု လေးယောက်ရှိပြီ သူတို့ဖမ်းထားတာ။ လေးယောက်ဖမ်းထားတော့ ဘယ်သူမှ မသွားရဲတော့ဘူး။ အခု အဲပြဿနာဖြစ်နေပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ဒေသ တထူးဇွပ်ဒေသခံတွေအတွက်ပေါ့။ လယ်လုပ်ဖို့လည်း သွားဖို့လည်း မသင့်တော်ဘူး၊ မသင့်တော်တော့ဘူး။ အခုက မိုင်းတွေနဲ့ ကြောက်ရတယ်။ သူတို့ဖမ်းမှာကိုလည်း ကြောက်ရတယ်။ အဲ့ဒါတွေ ပြဿနာဖြစ်နေပါတယ်။ Myen hpyen dap kaw nna shani shagu ngu na ram htu lung wa nna gap ai lam ni galaw nga ai majaw, shim lam n nga ai shara ni hta mung masha ni n sa na matu, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Hpung, KIA maga na mung sadi jaw tawn ai re lam hpe mare masha ni tsun wa ai re. Myen hpyen dap hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Hpung, KIA lapran majan a majaw, Myen hpyen asuya maga na n sen ai masha ni hpe rim ai lam ni galaw wa ai majaw, buga masha ni hpe rim ai lam jahkring ya na matu, buga masha ni tsun wa ai re. လောလောဆယ် အစိုးရတပ်တွေ သူတို့မသင်္ကာတဲ့လူတွေကို ယောက်ျားသားတွေကို တောမှာတွေ့လို့ရှိရင်၊ အခင်းမှာတွေ့လို့ရှိရင်၊ လယ်တောမှာတွေ့တဲ့အချိန်မှာ ဒီ မုန်းကောင်းချောင်းတို့၊ နမ်ဆန်ချောင်းတို့၊ ပြီးလို့ရှိရင် ခေါလောချောင်းတို့ သွားတဲ့အချိန်တွေမှာ အစိုးရတပ်တွေက သူတို့မသင်္ကာပြီးမှ ဖမ်းဆီးတာတွေရှိပါတယ်။ ဒီဟာတွေကို ရပ်တန့်ပေးဖို့ရန် ကျွန်တော် အနုညွတ်ကို တောင်းဆိုချင်ပါတယ်။ Myen hpyen dap hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Hpung KIA lapran na majan gaw, lanai maga de grau sawng wa ai re lam hpe na chye lu ai re. အခြေအနေနဲ့ ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ တပ်မတော်ဘက်က အင်အားထပ်တိုးတယ်ဆိုတဲ့ သတင်းကတော့ မကြားပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ တက်လာတဲ့ ဒီတပ်မတော်ဘက်က စစ်သားတွေ စစ်ကြောင်းတွေ ပြန်ဆုတ်တာတော့ မရှိဘူး။ အဲဒါကြောင့် စစ်ကြောင်းကတော့ ဆက်ပြီးတော့မှ အချိန်က မြင့်ဖို့ပဲရှိတယ်။ မြင့်ဖို့ရှိပါတယ်။ ကျွန်တော် အဲ့လိုမြင်ပါတယ်။ တိုက်ပွဲကတော့ ဆက်ဖြစ်ဦးမှာပါ။ ပြီးမှာလို့ ပြောရပါတယ်။ Myen hpyen dap hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Hpung, KIA lapran majan a majaw, hpyen yen tsin-yam hkrum ai masha 500 ram gaw, Jahtu Zup mare, Nawku Jawng Wang hte Hpungki jawng ni hta nga nga ma ai re. Hpyen yen tsin-yam hkrum nga ai ni a malu masha a matu, Namti ginwang NLD party hte masha karum chyum hpung, Hpakan ginwang Pyi Hkaing Hpyu party, KBC Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, Manmaw ningpawt ai SI hpung ni kaw nna, n-gu hte ra mara arai ni hpe sa du karum jaw nga ai rai tim, yak hkak hkrum nga ai re hpe chye lu ai re. တော်တော်လေး ခက်ခဲပါတယ်။ စားဝတ်နေရေး ကျွန်တော်တို့အတွက် ရိက္ခာဆိုလို့ တစ်လတောင် မရှိဘူး။ ကျွန်တော်တို့အတွက် လောလောဆယ် ဆန်ဆီဆား အဲ့ဒါနဲ့ ဒေသခံတွေ စတူးကျေးရွာမှာရှိတဲ့ ဒေသခံတွေက ကျွန်တော်တို့ကို စစ်ရှောင်အဖွဲ့တွေကို လာပြီးမှ အသီးအနှံတွေ မိမိရတဲ့ အသီးအနှံတွေ ဈေးဆိုင်ကနေ အလှူလာပေးတာ အဲ့ဒါနဲ့ပဲ ကျွန်တော်တို့ သုံးဆောင်နေပါတယ်။ Myen hpyen dap kaw nna Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIA up hkang ginra kata de, Jun lai shata htum wa ai kaw nna, dai ni na teng du hkra, hpyen majan shamu nna, matut manoi majan ni shani shagu byin nga ai re lam mung chye lu ai. Amyu baw sang Jinghpaw nsen shiga lamang hpe yu n-gun jaw la ai nu wa hpung shawa yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga, du na bat na shiga ni hpe mung yu n-gun jaw na hpe kam let, ndai bat na shiga ni hpe ndai kaw hpungdim dat sai hku re, yawng hpe grai chyeju kaba sai.